الحمد لله رب العالمين، ناصر المؤمنين ومذل الطغاة والمستكبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين قدوة الصابرين وعلى آله وأصحابه أرباب التوكل واليقين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aziya 26 tarík Me 2025, añí onorár bái Cék Burhán, tamám Rohingya koumor muúntu hoekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foóila furá Rohingya koumoré hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, furá Rohingya koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, íbaye Rohingya koumoré zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigiré wokfo goríyóre ar kurbani diyóre 2016 ttú loti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyóre becá-becí mehénnot ar kurbani diyé 2016 ttú loti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Rohingya koum ól, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar deikké. Ar hár uggúa Rohingya koumor dilor bútore zana asé. Etolla buliyóre onorá honó hálotor mazé onorár lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar kurbani, íbar mehénnotoré onorá honó hálotor mazé foórai no faribá. Etolla na aziya fura Rohingya koum, fura Rohingya koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah buliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onorá Rohingya koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íballa buliyóre awaz tuler ar dua gorer, tarár becá-becí cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-becí jazaye kháir douk. Añí fura Rohingya koumoré arekkán hotá zana dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Etolla ze zendilla elzam dibo douk na hók, incáallah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribó. Añí alol elan hoi fariyum fura Rohingya koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Rohingya koumoré honó kisimor besakina no goré. Ar endilla Rohingya koumoré honó kisimor zulum no goré. Ar honíkkar sáñte nahók muamala no goré. Onorá yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba hókkor uore de yiánor. Yar baade añí fura Rohingya koumoré arekkán hotá zana dibolla buliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala íbaye ekkán ano báiyain becá-becí mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Rohingya koumoré, Rohingya koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Rohingya koumoré zana didde. Nizam iín ek dinolla no. Ruáingga koume zetodin azadi no fa, etodin foijjonto Amir sáfor bana diya nezam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai nofaribó. Zendilla Amir sáfe añáráre nezam badi diyé Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, endilla bútore baáre tonzimor nezam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyoré, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot noóibolla, híyanot gorí nofaribólla bóliyoré moidanor bútore mojolise cúra banaiyóre diyé, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, mojolise cúrar ham ki? Mojolise cúra hoóde íbaye bútore de baáre hár ekkán nezam mojolise cúrar torfótti mocuwarar sáñte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá notónor bawujudiyó añára hár ekkán sáitor tobka tobka zimmadarire mozbut goríyoré, añárar zibá niki Mog bagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyoré, komzur goríyoré, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaiyé, onorá beggúne deikkó de noné. Etolla alhamdulillah, añára Amir sáfor bana diya nezam loiyóre, ar mojolise cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára dayem así, añára kayem así. Arekkán hotá onorá yián yad rakíba. Honíkiye zodi añárar bana diya Amir sáfor nezamor hílaf, mojolise cúrar hílaf, honíkiye zodi honó ekkán kessú goittó saájjo di gile, yián honó hálotor mazé yiánoré kobul gorá nozaibó. Incáallah, Allah subhanahu wa taala añáráre ei Amir sáfor nezam ibá loiyóre, Amir sáfor banai diya mojolise cúra ibá loiyóre Arkanoré fotah goríyum, Arkanoré añára azad goríyum. Onorá honó hálotor mazé naummid noóiba. Añára hár ekkán sáitor zimmadarir mazé agottún aró mozbut óiyoré añára zoldittú zoldi Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla bóliyoré añára becá-becí mehénnot ar kucícor mazé añára mocgul así, añára kucíc gorát así. Onorá sirif dua goríba de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá wazeh gorí dibálla bóli sair. Ziyánor mazé onorá, ziyánor sombonde onorá toroddudor mazé foijjó. Yián ki bóli hoilé, Ruáingga koumor bútore kessú obuz, nasomóz, komfahám maincé añárar dormiyanor mazé anbon ar naettefaki óiye bóli hoiyóre Ruáingga koumor bútore social midiyar mazé dhoilla bodhoilla goríyoré dúk ókkol dedde asé, dúk ókkol der. Yián báiyain noiya hotá noó, yián noiya goríyoré dedde noó. Onorá beggúne zano de hotá, yar ageyó añárar amir sáb loiyóre ar komandar ókkol loiyóre anbon ar naettefak óiye bóli hoiyóre, e fura Ruáingga koumor muúntu fitnare félaibolla bóliyoré, tonzimoré báñgi felibólla, ze tonzim ibá fura Ruáingga koumor adoijja tonzim, fura Ruáingga koumor ham gorédde tonzim, wafadar tonzim, ibáre báñgi felibólla bóliyoré dúk ókkol diyé. Onoráttu iín zana asé de noó ni? Yíayo óde óde hú bohú e Ruáingga koumor bútottu kessú obuz, nasomóz maincé añárar bútore añí Cék Burhán edde ar muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé naettefaki ar anbon óiye bóli hoiyóre koumor bútore social midiyar mazé becá-becí dúk ókkol onoráre dibolla bóliyoré sar, onoráre dito sar, onorá honó hálotor mazé e dúk iínoré kobul nogoríba. Kiyá, añáttu yián zana asé, fura Ruáingga koum ibá bekuf noó. Fura Ruáingga koumor sók iín fisóttu noó. Iín beggún uggúa uggúa fura Ruáingga koum iín salak. Onorá ziíne dúka dibálla sór, Hono hálotor mazé tuáñrar dúkabazi Ruáingga koumor muúntu nosolibó, akérator mazé nosolibó, nosolibó, yián to hotá, duniyar mazé dó nosolibó. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Mor báiyain, aññí edde añár bái muhtaram komándar Ustad Háled dormiyanor mazé hono kisimor iktilaf, anbon, nattefaki bilkúl ói nofaribó. Kiyólla buli hoilé, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye añáráre barbar diyán nosiyot goittó. Ó mor cék ókkol, ó mor komándar ókkol, ó mor dase faitar ókkol, tuáñra diyán ham nogoríba. Ekkán óilde Allar dinor nuksan óde ham, arekkán óilde koume duk fade ham, koumor nuksan óde ham, íin nogoríba. Alhamdulillah, añáráttu Amir sáfor nosiyot, Amir sáfor dase hedayot, íin añárar dilor mazé goillá asé, gañittá asé. Koumor muhábbot añárar dilor mazé gañittá asé. Incáallah, hono hálotor mazé onorá e dase húciyar tákiba, ar zetará dúka dibálla sar, íinor dúkattú onorá hámica basi tákiba. Incáallah, onoráre hono kisimor nuksan foóñsai nofaribó, kintu onoráttu sabet kodom táka foribó. Yar baade aññí onoráre arekkán hotá zanai dibálla sair. Amir sáb óite ar zedún komándar ókkol, zimmadar ókkol, ar zedún sáñti ókkol asé, ar mojlise cúra asé, añárar dormiyanor mazé endilla ekkán wada hát asé dé. Ki buli hoilé, añára cáhadot ó foijjonto añára hono hálotor mazé añára forók noóiyum, bolke ek jan, ek jisim boniyóre añára mozlum Ruáingga koum íbar hédmot gorí zaiyum, añára hono hálotor mazé cáhadot ó foijjonto alok noóiyum. Yián añárar bútore wada asé. Alhamdulillah, wada íbar uore de, Amir sáfor nosiyótor uore añára borabor kaim así. Onoráttu hono hálotor mazé porecán ówa noforibó. Hás gorí aññí loiyóre, añár bái ek muhtaram komándar Ustad Hálid loiyóre, añára cúddor báiyor dóil. Incáallah, añárar dormiyanor mazé hono hálotor mazé Allaye añárar dormiyanor mazé forók óito nodibó, onorá dua goríba. Yar baade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré onoráre aññí hotá yiánor dawot dir. Onorá nizor górbari, nizor aramiyotoré onorá kurbani diyoré, zibá Allah subhánahu wa taala mouka gorí diyé, mouka ibár mazé onorá beggúlun ittihad, ittifak ar mozbut óiyoré Ruáingga koumor azadi loibálla bóliyoré onorá Arkanor zominor mazé gólai goi. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Ruáingga Salvation Army, e Ruáingga koumor azadilla bóliyoré añára tinnin ga ókkol, torbiyot ga ókkol kúlli. Alhamdulillah, añárar tinnin gar mazé, añárar tinnin filor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, tinnin filor mazé tinnin jari asé. Ar hás goríyoré zedún kemor mazé Ruáingga juan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorálla yóre mukátib. Aññí onoráre fítin ó dawot dir. Onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyoré, mouka ibáre borbad nogoríyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, añárar tinnin filor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte tinnin hásil goró goi. Ar fura Ruáingga koum, hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar noó, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé añíyore diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnotor de kurbani sára faiyé de nái. Zendilla faiyé de nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé de yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotar mouka, añára ibáre kodor gorí. Yar baade añár zedún Ruáingga mabaf ókkol asó, Zettót mazé nizor hók nizottú mariyóre luwa foré, onorá nizor fuaindóre e Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé de feçó. Yar baade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattún becá becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáalla, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Aññí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.